Buen día, mi nombre es Jason Steven Suárez Ocampo. En esta oportunidad soy el chef invitado al programa de cocina Recetas para Vivir la Vida. Hablaremos de dos momentos importantes en mi vida. El primero es la pasión que he tenido desde muy niño por practicar el fútbol y el otro momento es el que estoy viviendo actualmente en la universidad. Les hablaré de la receta llamada Pasión por cultivar el balance mental. Desde muy pequeño siempre me ha llamado la atención el tema del deporte. A los 7 años de edad mis padres me inscribieron en una academia de fútbol y en ese momento me sentía muy alegre emocionalmente. Para esta receta tenemos unos ingredientes, vamos a agregar unos ingredientes muy importantes como lo son 50 gramos de interés y 50 gramos de compromiso. En este momento me di cuenta que debía llevar una rutina de entrenamientos entre semana. Salía del colegio a las 6 de la tarde, salía corriendo a los entrenamientos, metiéndole todo el interés al tema que me gustaba. También me sentía muy comprometido los fines de semana porque debía asistir a los partidos del campeonato. Además le agregaremos una pizca de solidaridad y una pizca de integración. En este momento me di cuenta que el trabajo en equipo era fundamental para lograr los objetivos que teníamos planeados, como lo era ser campeones. El trabajo en equipo era fundamental y la solidaridad con los compañeros también era de bastante ayuda. Actualmente todos estos ingredientes los he puesto en práctica en mi diario vivir, ya sean los trabajos de la universidad, en el trabajo laboral, entre otros. Y estoy seguro que todo lo aprendido en la vida para un futuro es de gran ayuda. Bueno, no siendo más, les agradezco por esta invitación. Hasta luego.